Señor secretario, gracias por atendernos. ¿Cuál fue la propuesta de Zacatecas en esta nueva edición del Tianguis Turístico? Bueno, pues la propuesta fue, desde luego, visitar esta ciudad hermosa, patrimonio de la humanidad, y que este año cumplimos 30 años de ese histórico nombramiento. Y es la ciudad cultural más bella de América. Lo que queremos es difundirla, es que sepan la joya que existe en este centro del país y puedan disfrutarlo. Esto es un viaje cultural, porque lo que van a encontrar aquí y los museos que van a poder ver y disfrutar son increíbles. No hay en México algo como esto. Y aparte de poder caminar en estas calles y callejones y en estas plazuelas y ver estos monumentos como el que tenemos aquí atrás, es increíble lo que se puede admirar y ver el México original, la gastronomía de cientos de años, las recetas que se van pasando de generación en generación, la tenemos aquí en Zacatecas. Así que esta ciudad da mucho. Esta ciudad es una ciudad de la historia, es una ciudad que tiene una cultura centenaria, y lo que estamos ofertando hoy en día es que vengan a llenarse el espíritu y transportarse en el tiempo en esta gran ciudad, patrimonio de la humanidad. Les mandamos un saludo muy cariñoso allá a nuestros hermanos a Madrid, que acabamos de estar allá en Fitur en enero y nos atendieron de maravilla. Por eso queremos nosotros recibirlos aquí en Zacatecas con los brazos abiertos, con la calidad y calidez que se merecen. Estamos preparados para ello. Casi todos los servicios relacionados con el turismo ya están certificados en Zacatecas. Vengan a conocer esta bella ciudad. Señor secretario, en esta cena que nos ha ofrecido esta noche, usted en un momento dijo que no se puede hablar de México sin hablar de Zacatecas. Fíjense que no se puede hablar de México sin hablar de esta histórica ciudad. Todos los acontecimientos desde la conquista y los pueblos originarios pasaron por esta gran ciudad. Esta ciudad se fundó por la explotación minera y hoy en día sigue siendo uno de los estados con mayor producción de minerales en el mundo. Y ese legado nos dejaron esta hermosísima ciudad de Zacatecas. Y bueno, el movimiento de independencia, el movimiento revolucionario, todo ocurrió en Zacatecas. Así que al venir aquí van a vivir la historia de México. Vengan a conocerla. Finalizo con esta. Creo que es la semana que viene que va a haber un festival de la cultura. ¿Nos puede hablar un poco de ello? Fíjense nada más, ¿qué más vamos a ver en Zacatecas? Zacatecas durante todo el año está llena de festivales. Y empezamos, ahora que inicia la primavera, con el Festival Cultural de Zacatecas. Es un festival que ya en su 37ª edición estamos festejando los 30 años del nombramiento de la UNESCO, y para ello nos hemos preparado con un festival donde podrán ver todas las artes. Habrá grandes exposiciones de pintura, habrá danza, habrá teatro en este monumental teatro de Calderón, aquí en el centro histórico. Habrá artistas de varios países del mundo, aquí en esta monumental plaza histórica de armas. Y desde luego en todas las plazuelas podrán ver la música de su preferencia, el rock, el jazz, el folclore. Así que habrá más de 250 actividades relacionadas con la cultura. Vendrán grandes pintores de otras partes del mundo a exponer a Zacatecas. Así que por eso les decía que es una ciudad cultural 100%. Luego viene el Festival del Jazz, luego viene el del Folclore, que vienen varios países. Incluso España ya ha venido a representar a su país aquí a Zacatecas. Y también tenemos uno de teatro de calle, muy bonito. Y cerramos con un festival de Navidad increíble. Esta ciudad se convierte en la Navidad viviente, llena de luces y de actividades relacionadas con la Navidad. Señor secretario, muchas gracias por atendernos. No, hombre, encantados de recibirlos en esta su casa. Zacatecas los espera con los brazos abiertos. Zacatecas del Dumbrante. Gracias.